Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divapatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte model çalışması yapmayacağız. Sizlere bu patik ile ilgili, satış yapmak ile ilgili, kullandığım malzemeler ile ilgili ve YouTube kullanımı ile ilgili bilgiler vereceğim. Çünkü YouTube ile ilgili yok videonu bulamadık, yok şöyle oldu, videosu nerede, şudur budur. Hani birçok şeyler geliyor. YouTube kullanımını anlatacağım size, nasıl bulabileceğinizi aradığınız videoyu. Hanımlar, öncelikle bana en çok sorulan sorulardan birisi hangi marka ip kullanıyorsunuz, nasıl ip kullanıyorsunuz diye. Hanımlar, marka önemli değil. Ben beğendiğim her rengi alıyorum. Bakın, çok farklı markalar var buralarda. Mesela bu gri ipimin markası bu şekilde. Bakın, şu sarıyı beğenmiştim, hardalı. Markası bu. Bakın, bu yeşilim de çok soruluyor. Markası bu şekilde. Hani böyle birçok markayı kullanıyorum. Patiklik ip olması önemli hanımlar. Bunların hepsi patiklik ip. Patiklik iplerde akrilik yazar hanımlar. Bakın, akrilik. Hepsinde de aynı yazı yazar yani. Bakın, burada da akrilik yazıyor. Bakın, burada da yine akrilik yazıyor. Akrilik olması önemli. Ve şişlerim soruluyor. Hanımlar, benim orta halli bir örgüm var. 3 numara şiş uygun oluyor. Hani örgünüze göre şiş kullanabilirsiniz. Çok gevşek örgünüz varsa 2,5 numara kullanabilirsiniz. Çok sıkı örgünüz varsa 3,5 numara şiş tercih edebilirsiniz. Örgünüze göre şiş kullanabilirsiniz. Zaten bu örgünün boyutuna göre de, örgünüze göre de hanımlar, yaptığınız patiklerin boyutu küçük ya da büyük olabiliyor. Sonra bana kızıyorsunuz, verdiğiniz tarife göre yaptım, büyük oldu ya da küçük oldu diye. Bu tamamen sizin örgünüzle alakalı diye düşünüyorum. Benden daha sıkı ya da gevşek olabilir. Genelde çoğu modelimde de mezura ile ölçülerimi veriyorum. Bu şekilde hanımlar, ben titanyum şişlerimi tercih ediyorum. Bir de şu şişlerim çok soruldu bana. Her şeyde soruluyor. Hanımlar, bu şişlerim, bu titanyum şişlere göre bakın, karşılaştırma yapıyorum. Bir tık daha ağır, yani bayağı ağır, 2 katı kadar bir ağırlığı var. Uçları çok güzel. Öncelikle bunu belirteyim. Bu yeşil olanların uçları gerçekten çok güzel. Fakat ben bu şişten şu şekilde memnun kalmadım. Renkleri soldu hanımlar. Bakın, yakından göstereyim, görünüyor mu? Renkleri böyle atma yaptı. Bu yüzden biraz üzüldüm. Biraz da pahalı bir şiş. Yani değer mi bu paraya? Değmez diye düşünüyorum. Hani biraz da pahalı, 500, 600, belki 700 civarıdır. Yani parasının malı değilmiş, onu söyleyeyim. 20-30 liraya, belki bazı yerlerde 40 lira olabilir. Gidin şöyle normal şiş alın. Hem hafif hem kaygan, kullanışlı. Rahatça kullanırsınız hanımlar. Bir de YouTube ile ilgili hemen nasıl kullanacağınızı da sizlere göstereceğim hanımlar. Öncelikle şöyle YouTube uygulamasına giriyorsunuz. Şuraya aratalım. Bakın, en üstte Divapatik var. Divapatik'e girdik. Şimdi şöyle bakınca Divapatik, işte şurası benim kanalım. Buralardan hanımlar, bakın, bu şekilde modeller tam çıkmıyor. Sıralı çıkmıyor. Bakın, bu şekilde çıkıyor. Short videolarım, normal videolarım böyle karışık şekilde çıkıyor. Sıralı bir şekilde görebilmek için öncelikle şu profilimin üzerine tıklıyorsunuz. Bakın, burada ana sayfa olarak gösteriyor şu videolar. Buraya tıklayın hanımlar. Bakın, sıralanıyor. Bütün videolarım en yeniden en eskiye göre böyle sıralanıyor. Bu şekilde videolarım. Şimdi videomu izlemek istediniz ya da bakın, short videolarımız var. Short izlemek için de bakın, şöyle short, yani kısa videolarım da burada görüntüleniyor. Gördüğünüz gibi kısa videolar bunlar, tanıtım videoları. Genelde short videolarımın altına yazılıyor. Modelin videosu nerede? Hanımlar, uzun videolarımın, anlatım videolarımın tanıtımını yapıyorum short videolarda. Kanalımda şu videolar bölümüne tıklayarak short videolarda gördüğünüz modellerin videosunu burada bulabilirsiniz. Bir de bana özellikle soruluyor. Biraz şöyle sesini kısalım bunun. Evet, kısıkmış. Bir tık açalım. Şimdi bir tane videomu açıyorum. Bakın, şu modelimi açtım. Yine reklam çıktı. İnşallah kısa bir reklamdır. Diyorsunuz ki videoların hızlı. Yavaşlatabilirsiniz hanımlar. Bununla ilgili daha önce de video çektim. Ama galiba izlemeyenler olmuş. Biraz hızlı anlatıyorsun diyenler oluyor. Tamam, olabilir. İnsanlık halidir. Videoyu yavaşlatabilirsiniz hanımlar. Bakın, videonun üzerine şöyle bakın, tıkladım. Şöyle ayarlar işareti var. Bakın, videonun hızı diyor.
Videonun hızını buradan düşürebilirsiniz. Bakın ayarlar var ya da artırabilirsiniz. Daha hızlı izleyebilirsiniz. Bu şekilde videonun hızını ayarlayabilirsiniz. Bir de diyorsunuz ki videolarında kocaman yazılar çıkıyor. Altyazı niye koydun? Hanımlar benim altyazılarım kapalı. Sizin altyazılarınız açık. Bakın yine videoya tıklayın. Bu video üstündeki yazılar için. Bak CC var şurada. CC. Bakın buna tıklıyoruz. Bakın şöyle tıklayınca bakın yazılar çıkıyor. Bakın altyazıları açmış oldum. Bu telefonda. Bu benim kullandığım telefonum değil. Bakın burada yazıyor. Şimdi tekrardan ben bu yazıları kapatmak istiyorum. Hemen şurada CC yazıyor. Buraya tıklayınca yazılar kapanıyor gördüğünüz üzere. YouTube'u bu şekilde ayarlayıp kullanabilirsiniz hanımlar. Bu şekilde ayarlanıyor. Evet, YouTube'umla ilgili anlatacaklarım da böyleydi. Bir de hanımlar bakın şöyle bir videoma tıkladınız diyelim. Bu şekilde beğeni butonuna basarak bakın şu beğeni. Videolarımı beğenerek destek olabilirsiniz. Ya da şu an bakın Hype puanım varmış benim. 2480 puanım birikmiş. Ücretsizdir hanımlar. Sadece videoya destek olmak için. Bakın şuraya hemen Hype'ye tıklayalım. Bakın burada 80 yazıyor. Haftada 3 kere Hype puan verebiliyorsunuz. Ücretsiz olarak 3'ten fazla vermeye kalkarsanız bakın ücretli olur. Hemen Hype'ye tıklıyorum. Bakın hiçbir şekilde ücret yok. Videom puanlanmış oldu bu şekilde. Bu şekilde puan verirseniz de asla ücret ödemezsiniz. Haftada 3 kere oluyor, yenileniyor. Haftada bir yenileniyor. 3 hakkınız oluyor bir hafta boyunca bu Hype puanı içinde. Bu şekilde puanlarınızı verebilirsiniz. Bu bölümlere girerek yorum yapabilirsiniz. Bakın şöyle kaydırıyorum. Buraya girerek yorumlarınızı yapabilirsiniz. Hemen buradaki ilk yorumumda görünüyor. 2 şiş olan istenmiş. Ne zaman 5 şiş yapsam 2 şiş isteniyor. 2 şiş yapsam 5 şiş isteniyor. Arasta kaldım. Ne yapayım ben? Bu şu anda şu dönem videonun da 2 şişini önümüzdeki günlerde yapmayı düşünüyorum. Yapacağım. Neyse YouTube kullanımı bu şekildeydi hanımlar. Böyle ücretsiz sahip puanı verebilirsiniz. Ya da kanalıma abone olabilirsiniz hanımlar. Abone olmak ücretsizdir. Bakın tekrardan şöyle Divapati'ye tıklıyorum. Abone olunmuş. Bakın abonelikten çıkıyorum. Şu an benim sayfa kanalıma girdiniz. Kanalım böyle. Abone olmak ücretsiz hanımlar. Bakın abone ol diyorum. Herhangi bir ücret yok. Bu şekilde abone olabiliyorsunuz. Abonede ücret yok. Ama şu katıl butonuna basınca ücretliymiş. Onu nasıl ayarladım, nasıl yaptım hiç bilmiyorum. 5 lirada ücreti varmış. Aylık nasıl yaptım? Onu da bilmiyorum. Oraya tıklamanıza gerek yok. Ücretsiz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet. Hemen telefonumuzu şöyle kapatıyorum. Bir de hanımlar bana çok soruluyor patik fiyatları. Ne kadara satıyorsunuz falan bana buradan yorumlar çok geliyor ya da Instagram'dan ben de satıyorum ama ne kadara satayım? Hanımlar kendi elinizin emeğinin değerini kendiniz belirleyin. Mesela malzeme parasını çıkartın hanımlar. Bir patiye şöyle 2 tane ip kullandınız diyelim. Bir patiye ip gitmiyordu hadi gitti diyelim. Bu ipin parasını çıkartın. Ne kadar tuttu mesela farzı misal atıyorum 100 liraya 2 tane ip aldınız. Pati isterseniz 150'ye satın, ister 200'e, ister 300'e. Kendi elinizin emeğinin değerini kendiniz belirleyin. Herkes bana soruyor. Ne kadara satayım, ne kadara satayım. Kızlar piyasanın patik fiyatı belirleyicisi ben değilim. Benim sattığım fiyattan daha yüksek fiyatlara satanlar da var. Çok yüksek fiyatlara. Benim sattığım fiyattan çok aşağılarda fiyatlara da satanlar oluyor. Herkes tutturmuş bir yol gidiyor. Hani bana genelde bir de Liva Patik kanalımda kargo paketlemeleri yapıyorum. Orada da yorumlara çok soruluyor. Fiyat ne? Hanımlar mesela bugün ayın 11'i, 12'si, 10'u ya da işte ben alta fiyat yazacağım. Atıyorum 100 lira 50 lira fiyat yazdım. Aradan 1 sene geçiyor, 2 sene geçiyor. O video başka bir hanımın önüne denk geliyor. Bana yazıyor. Pati fiyatınız nedir? Ben oraya 50 TL yazmışsam şimdiki fiyat 100 ise sen yalancısın orada 50 yazıyor deniyor. Tarih unutuluyor. Bu tarihlerden kaynaklı yorumlara fiyat yazamıyorum. Çünkü güncel kalmıyor hanımlar. Videolar gün geçtikçe eskiyor, geriye gidiyor. 3 sene önce paketlediğim videonun altına 40 lira yazdıysam şimdiki fiyatın 40 olmayacağı aşikar. Ama bazı hanımlara bunu anlatmakta bir zor yani çok zor. Fiyatlar konusu bu şekilde. Bir de nasıl satış yapabilirim? Benim patiklerimi satar mısın? Hanımlar ben aracı satıcı değilim. Ben birilerinin ürününü alıp başkasına bu şekilde satmıyorum. Hani
sıkıntı yaşayabilirim. Bir de çok gerçekten vakit alan konular bunlar. Ben bu tarz şeyleri yapmıyorum. Hani çeyizciler falan var ama onlar da yazık çok ölü parasını alıyorlar. Değmez yani. Instagram sayfası açarak, düzenli paylaşım yaparak, görsellerinizi paylaşarak müşterilerinize sunabilirsiniz. Müşterilerinize satışınızı yapabilirsiniz. Ama bu da kolay olmuyor. Sabır istiyor. Hemen hanımefendinin birisi ben patik yaptım, satış yapacağım, nasıl olacak dedim. El işi sayfası aç. Açmış. 15-20 tane de takipçi gelmiş. Diyor ki bak sayfa açtım, satış yapamadım ertesi gün. Hanımlar, bir günde olacak bir şey değil bu. Zaman gerekiyor. Sayfanızda çeşit olması gerekiyor. Model olması gerekiyor. Düzgün işçilik sergilemeniz gerekiyor. Güzel fotoğraflar göstermeniz gerekiyor. Hani ona göre belli bir zaman gerekiyor. Belli bir emek gerekiyor. Hiçbir kazanç emeksiz olmuyor. Bir emek vermeniz gerekiyor. Şu anda da yine bu YouTube işinde 4-5. Yılım olmuş. Yani takipçiniz çok fazla, nasıl bir hanımefendi tekrar yazmış, kanal açtım takipçim artmıyor, ne yapabilirim? Senin maşallah çok takipçin var. Hanımlar, 5 yıldır emek veriyorum. Düzenli videolar paylaşıyorum. Hani gerçekten video çekmek de şey olmuyor, kolay olmuyor. Hani burada atıyorum 40 dakikalık patik videomda yok şöyle böyle, o kadar acımasız yorumlar geliyor ki bazen. Burada 40 dakika gördüğünüz modele ben bir gün boyunca uğraşıyorum. Sabah kalkıyorum, ucunu gösteriyorum, devamını yapıyorsunuz. Model bölümü, yok arka bölümü, topuk bölümü, tabanı, ıvırı zıvırı derken akşama kadar benim vaktim alıyor. Sonra bunu birleştirmesi, etmesi, editlemesi falan filan çok çok zamanım alıyor ve büyük emek var. Gerçekten kolay olmuyor, emek istiyor. Hani 3 tane 5 tane video paylaşarak kanalım niye büyümedi ya da yeni sayfa açıp, Instagram sayfası açıp benim sayfam niye büyümedi diye bu şekilde şey yapmayın. Zaman gerekiyor, emek gerekiyor, çalışmak gerekiyor. Çalışmadan, emek vermeden de hiçbir şey olmuyor. Ve modellerimi yapan hanımlar etiketliyorlar. Instagram hikayemde tabii ki paylaşıyorum. Bu şekilde desteğimi esirgemiyorum. Fakat dediğim gibi ben sizden patik alıp da başkasına satışını yapmıyorum. Hani sorun yaşamak da istemiyorum bu konuda. Gerçekten hani vaktim de yok. Bayağı bunlar vakit alan konular. Dediğim gibi. Bugün bu şekilde bu şeylere vakit harcadım. Bir de hanımlar şey diyeceğim. Etkinliklere gelelim mi diye Instagram'dan çok çok bana yorumlar geliyor. Ne yorumu? Mesajlar geliyor. Hani sayfa büyütmek için etkinlikler, beğeni grupları, şunlar bunlar falan. Ben girmiyorum. Daha önce evet girdim. Faydası oldu mu? Ben faydasını görmedim. Beğeni trenleri oldu. Ona da girdim. Hatta daha önce anlatmıştım. Tekrar söyleyeyim. Gülce Hobi, bir Gül ablam, ikimiz birinde sayfamızı engel almış. Instagram sayfamı yeni açmıştım. İkimiz girdik bir gruba. Grup dediğim bir şeymiş, trenmiş. Beğeni treni, bir şifre falan koyuyorlar herhalde. Biz tam olayı anlamadık bile. Dedim ki gel Virgül abla, dedim, tren varmış dedim. Sayfamızda da engellerimiz var dedim. Beğeni yorum çok olursa belki bu engel kalkar diye düşündüm. Neyse bindik. Ay, orada yok spam atılıyormuş da, eksik görev bilmem neymiş de, bilmem ne şifre varmış. Biz baktık, olacak gibi değil. Zaten spamlı sayfalarımız var. Bir de ekstra spam gelecek bize. Dedim ki Birgül abla buradan bir kaçalım hadi. Trene bindi indi yaptık. Hemen o anda indik. Hani dediğim gibi hiçbir şekilde faydası olmuyor. Doğru hashtaglerle, düzgün güzel fotoğraflarla, iyi bir işçilikle, normal paylaşım yaparsanız, düzenli paylaşım yaparsanız mutlaka sayfanızı Instagram öne çıkaracaktır, keşfete düşürecektir. Bu sizin çalışmanıza bağlı. Bir gün paylaşım yap, 3 gün yapma, ertesi gün yap, bir hafta bırak. Olmuyor hanımlar öyle. Hani bu nedenle istikrarlı olmak gerekiyor. Çalışmak, emek vermek gerekiyor. İşte daha da anlatacaklarım var mı? Eğer sorularınız varsa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Bu şekilde hem iplerden, şişlerden, Instagram'dan, satıştan, fiyatlardan ortalama bahsettim. Dediğim gibi 200'e patik satan da var, 300'e satan da var, 500'e, 700'e, hatta 150'ye bile satan varmış hanımlar. Artık kendisi emeğine o kadar değer biçtiyse emeği demek ki o kadarmış. Herkesin emeği kendine kıymetlidir diyorum. Emeğinizin kıymetini kendiniz belirleyin. Ve müşteriler, size de şeyim olacak, patik yapanlar değil, alan kişiler, satın alan kişiler. Çok pahalı diyenler oluyor. Atıyorum hanımlar, bir ekmek olmuş kaç lira, ip bir dünya para.
Gerçekten bu da bir el emeği, göz nuru istiyor. Yapan hanımlara da saygınız olsun. Ay çok pahalı diye eleştirip küçümseyeceğiniz yere deyin ki bütçeme uymadı, teşekkür ediyorum deyip nazikçe gitseniz hiçbir sıkıntı yok. Yok altın ip mi kullanıyorsunuz diyenler falan oluyor. Ben yüksek fiyat demediğim halde bana gelen cevaplar. Altın ip mi kullanıyorsunuz? Yok canım, pırlanta kullanıyoruz. Hayır, ipin altınlığıyla, ucuzluğuyla, pahalılığıyla alakalı değil, emekle alakalı. Çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, işte evimizden vakit ayırıp yapıyoruz. El emeği, göz nuru sonuçta. Bütçene uyar, uymaz. Teşekkür edip gitmek bu kadar zor olmamalı. Nazik olmak bu kadar zor olmamalı diye düşünüyorum. Evet, bugün de böyle konulardan bahsettim. Dediğim gibi umarım sizlere faydalı olmuştur. YouTube kullanımını da anlattım. Videoları nasıl bulabileceğinizi. Çünkü çokça yorum geliyor. Short videolarıma özellikle videosu nerede? Hanımlar, videosu, benim gösterdiğim her bir modelin videosu var. Her bir modelin videoları nasıl bulabileceğinizi de göstermiş oldum böylece. Evet, bugünlük de benden bu kadar hanımlar. Şimdi videomu kapatacağım ve yeni videomun, yeni modelimin videosuna hemen geçiş yapacağım. Yarın yeni videom ile yine karşınızda olacağım. Beni izlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.